Viens voir, l'apprenti. Paclair et la sorcière noire jouent à la potion surprise. Ah oui, on ne sait pas ce qui va sortir du chaudron, c'est ça? Mais c'est difficile d'avoir 2,7 écailles de lézard ou 7,03 poils de chauve-souris. Et aussi d'avoir 3,25 pépites de perlimpinpin ou 6,84 larmes de fée. Ce n'est pas facile à mesurer. Ah, il faut trouver l'entier le plus proche de ces nombres. Oui, dans son jeu, Paclair a 3 écailles de lézard. Et la sorcière noire a la carte 2. Oh, lequel de ces deux nombres est le plus proche de 2,7? On voit bien que 3 est plus proche de 2,7 que 2. Car il est à 3 dixièmes, alors que 2 est à 7 dixièmes. Donc, l'arrondi de 2,7 est 3. C'est Paclair qui l'emporte. Au suivant maintenant, les griffes de chauve-souris. Quel est le nombre le plus proche de 7,03? 7,03 est-il plus proche de 6 ou de 8? Avec le 6, on est à plus de 1. Il faut choisir le 8 pour être à moins de 1. Et Sorcière Noire a le 7. Quel est l'arrondi de 7,03? 7 ou 8? 7,03 est très proche de 7, puisque c'est 7 unités et 3 centièmes. Alors que 8 est à plus de 3 centièmes. Sorcière Noire l'emporte. Il faut maintenant un nombre proche de 3,25 pépites de perlimpinpin. Lequel de ces deux nombres est l'arrondi de 3,25? 3, bien sûr. C'est Paclair qui mène. Il n'y a que 25 centièmes d'écart entre 3 et 3,25. Alors que pour aller de 3,25 à 4, il faut ajouter 5 centièmes pour atteindre 3,30, puis 70 centièmes pour aller à 4. Il faut ajouter au total 75 centièmes. C'est beaucoup plus. Et maintenant, les larmes de fée. Quel est l'entier le plus proche de 6,84? Paclair a encore gagné. 6,84 est plus proche de 7 que 6. Et s'il avait fallu 6,5 larmes de fée, lequel aurait été le plus proche? 6 ou 7? 6,5 est exactement au milieu, l'apprenti. Mais par convention, l'arrondi de 6,5, c'est 7. Mais attention! C'est pas un demi-dragon, ça?